Te l'à fata sporca, po. Bravo! Dai, dai. che bela. Io non dico niente, eh. Non dico niente, cara. Vieni, amore. Metti via anche queste. Però la modalità sirena funziona, eh? Dai. Stanno a arrabbiare, allora. Ah, sì, ho capito. Sì, sì.